Ah, ouais, comme ça. Non, il n'y a pas besoin du micro, t'aimeras pas ça. T'aimeras pas ça, David. Non, mais ça va être smooth. Oh yeah, right. Thunder. En 1980, début, j'étais arrivé à Montréal. Je squattais dans des vieilles maisons incendiées, désaffectées. J'allais voir ma grand-mère à l'occasion. Comme un jeune rebelle, il veut retrouver ses racines. Elle dans sa solitude et moi dans mon isolement, on se retrouvait. Sans savoir ce que je vais vous dire par après. Autre anecdote, ma grand-mère est née en 1900. En 1999, ma mère est décédée, elle m'a donné un petit livre. Elle voyait que je m'intéressais un peu à la poésie, mais on n'en parlait jamais. Elle dit, faut que tu lises ça. Quelques jours avant de mourir, elle me donne ce livre. C'était ma grand-mère qui avait écrit ça en 1917. C'est un livre de poésie. À un amoureux impossible, un cousin germain. Et à ma grande stupéfaction, elle écrivait un peu de la même manière que moi, avec le syntaxe inversé, en 1917. Et elle m'en a jamais parlé. Et je n'en ai jamais parlé. Et j'ai écrit un poème pour elle. La femme récalcitrée. Pour ma grand-mère, une indécouverte poétesse disparue. Et ce que je vais vous conter là, c'est j'allais la voir, elle était désemparée. Elle pensait, elle dit, et quand elle me voyait, elle souriait. Puis elle disait, des fois j'ai le goût de me lancer dans le mur tellement je suis... Elle cherchait l'amour. Alors que l'amour est dans la poésie souvent. De sa tremblante main, sur sa vie penchée, sans espoir guère plus, une larme, elle essuya. De sa troublante voix, sur ses souvenirs fixés, sans se savoir su, un immense cri chuchota. De son regard, sans autre cœur pleure, abominablement seul, indéniablement à l'écart. Au-delà de ces insurmontables de l'amour-peur, elle reste plantée là. Sa vie se fait tard. Plus qu'un seul but, obsessionnelle envie. Elle alors se relève, lenteur subite, désespérée dans le mur, s'élança, anéantie. Mais pente lentement retombe, bien aussi. S'effondrer elle fera, le néant fixant, ne pouvant déjà pourtant pleurer plus, déserté d'émotions au sablier truquant, recroquevillé, désarmé, démunis à nu, je lui la main tendit tendrement, elle la prise, sans autre cœur craint, j'en alors saisis son abîme, ses tourments, et rien jamais ne fut plus pareil depuis, car transmise ainsi, comme un venin morat, sa déroute, sa folie et toutes ses croix, et depuis né de rêve que je me dois, au nom de tout ce que, en quoi, cruella, de sans relâche, sa d'absolue quête poursuive, jusqu'au total délire, précipice bord, revanchard, désespéré, jusqu'à ce qu'amour s'ensuive, au nom de toutes celles qu'on vite juge très à tort. Prisonnière de leur éveillé rêve, inassouvis en vie, saisie découverte du passé poétesse, à jamais ainsi condamnée, à l'œuvrer chercher la liberté et l'absolu, un sens à leur vie. Autre terrible prix à payer pour ces femmes récalcitrées. C'est pourquoi, en leur nom est brisée elle. Fort et haut, je vous clame et proclame que leurs pleurs, leurs d'amour cris, leurs blessures et autres, au cœur écorchure, ne resteront plus jamais perdus dans l'oubli. Moi, l'homme oublié, vous m'entendrez parler d'elle tant qu'il y aura la liberté. La poésie.